Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 6, 12 bulan 4, 2025 begulai enggau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Simanggang deka digaga ke sebuah waterfront di Pemaru Panjai di Sarawak dalam tempoh 3 tahun ke deka datai tu ila. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, madah ke langgur tu udah dipasuk ke dalam pemansang perengka ke diguna di Sri Aman. Ia madah ke waterfront ke bulih 2 km pemanjai tu endang dikena nagang tebing sungai hari ke Tusur, kelimpah hari nengkebang penatai pemisik ke baru bak Simanggang. Kemana si ada susu lagi daripada waterfront yang kini itu melimpas Batu Mal, Batu Mal itu sampai ke di kawasan jabatan dan di Siaklah kita bangunlah kawasan-kawasan untuk digagak berniaga. Ia madah ke Perintah Sarawak sanggup ngagak perengka ke diguna dikena mai ubah ngagai nembiak rebak baru di Sri Aman. Kenyengkaum ngagak Jalai Raya Pesisir Kuching Sri Aman. Ti dekat ngemandak ke pejalai nengah darat ia nyari 3 jam ngagai semina sejam 15 minit aja. Ia berjakuk bak pengerami Ramah Tamah Aidilfitri anak perantau Simanggang ke diatur di Kuching. Premier megak ngemendar ke duit dari perintah ke bulih RM10,000 ke diungkup ke ngagai gerempuang anak perantau Sri Simanggang bak pengeraminya. Upis penyangkai kapal Bintulu ARPB berempu tanggung pengawak ti besai lebuh nentu ke pejalai kapal ngau pengawak dagang di pejalai ke engau lancar dalam tempoh 2 bulan keterubah tahun tu. ARPB udah ngatur lebih 46,000 buah kontena 7.34 juta tan kargo serta lebih 1,000 kapal ti sangkai bak penyangkai kapal. Sapit Menteri Pengangkut Malaysia Dato' Hasbi Habibollah meri besai terima kasih ngagai LPB ti udah berbendar ngatur perkara logistik ngau penatai pemisik menua. Kita juga mengiktiraf peranan penting warga kerja Lembaga Pelabuhan Bintulu yang berdedikasi serta kerjasama yang erat di antara Kerajaan Persekutuan dan Kerajaan Sarawak. Kerjasama ini amat penting dalam memastikan kemajuan sektor maritim terus berkembang seiring dengan dasar pembangunan negara. Ia megak muji upis tu tik seruran berarti ke perkara penglikun, penyikar operasi serta semampai nitiah ke tukuh pemanah pengawak tikas antarabangsa. Dato' Hasbi berjakuk buat pengerami rumah terbuka Hari Raya Aidilfitri Lembaga Pelabuhan Bintulu kena ke hari 5 ke diatur di Menara Kidurong Bintulu. Bak pengeraminya 36 ikut anak patu balu hari Periatim Bintulu megak diramika lalu nerima duit raya tiknya di ketanda pengingat ngau pengasih berserimbai ngau Hari Raya. Upis Penyuak Asia Bertanam Bertupik Perintah Besai Fama dekat ngatur pengerami Fama Fest 2025 at Sarawak berlabuh 24 nyentuk agai 27 hari 4 tu. Programnya dekat diatur bak sebengkah palan endur pembeli ke barang di Miri. Sapit Kepala Direktur Upis Fama Pemansang Industri Agro Pemakai Faizal Iswardi Ismail madah ke program ti udah masuk barenggat keempatnya endang dikena ngelaku ke hasil pemakai agro serta nentu ke hasil bertanam bertupik boleh dijual jauh kagi. Pihak megak program tu dikarap ke dekat nambah ke hasil orang ti bertanam bertupik menua tu. Fama nyelintiang hasil berjual ti manggai RM600,000 sepemanjai 4 hari programnya diatur ke alai lebih 30,000 orang disadang dekat enggau nguluk programnya. Dalam tempoh 4 hari ini kita akan membawa 1,200 kombo madani, yang mana kombo ini adalah kombinasi ke produk-produk lah, produk-produk usahawan dan juga produk-produk Fama, yang mana kita menawarkan penjimatan sebanyak RM5 untuk setiap pemilihan bagi kombo madani. Dan kita ada penjimatan kepada pengunjung-pengunjung ni sehingga 30% lah. Yang masuk ke Jakoto dalam awam pengarah berita di Miri. Kawal kerjasama antara bala ketua engau orang ti gawat perintah nang berguna amai dikena nyedia ke bantu pengawat tinaka pemanah ke rakyat. Sapit Menteri Pelajar Inovasi Engau Pemansang Pengelania Datuk Dr. Annuar Rapaee madah ke tangguang pengawatnya endang patut diperkongsi ke tajak bisik maya ke nak selubang penemu. Kita di Sibu banyak lagi kerja yang hendak kita laksanakan. Yang harus mendapat kerjasama bukan saja daripada satu pihak tetapi seluruh pihak, baiknya pimpinan masyarakat di bawah, ketua masyarakat ataupun ketua kaum kita sehinggalah ke peringkat ketua-ketua jabatan. Iya ke lalunya di Kaban Kaunsil Negeri Sitak Nangka madah ke kawal kerjasama ti rapid tu dekat nentu ke pelan pemansang Sibu lancar di Pejalaika. Datuk Dr. Anwar berjaku buat pengerami belanggar meja warna-warni Riang Ria Raya Aidilfitri ke diatur maksak bagi menua Sibu. Berebak enggaunya, ia harap ke pengawak pengerami belanggar meja tu dekat digagak maya pengerami ke Bukai, Baka Gawai, Tahun Baru Cina ngau Christmas. Dikena ngerapit ke kaul antara upis, agensi ngau bala tuai-tuai raban bansa di menua tu. Berseribai ngau hari RTM ke-79, Sarawak FM ngerami bala kaban gerempuan veteran Radio Televisyen Malaysia VVRTM bak sebengkah program ke diungkup ke ngagai sidaknya. Pengurus Sarawak FM Noraini Ibrahim madahka programnya pengasih korporat CSR gulai ngau PVRTM dan Siti Ari Atur dikena meri pengaga ati ngagai sidak ti kalak gawa RTM ke udah kalak ngemansang ke upiasnya. Program CSR Dinamika 79 ianya nama baru program Kami Prihatin. Tik datai hari program Kami Sayang hari Sarawak FM, Kami Ibuh hari YFM serta We Care hari Red FM. 79 tahun adalah usia RTM. Jadi sepanjang 79 tahun itu pelbagai program telah kita laksanakan. Ini adalah penghargaan kepada anda semua sebagai pendengar di RTM. Selamat Hari RTM, selamat maju jaya RTM. Ia berjakuk maya program Jiran Sekampung Sarawak FM ke ditabur ke terus ari rumah penyanding penemu PVRTM Datuk Nur Hayati Ismail. Berbak nggonyak pengeluar program RTM ke duluk subak Mary Hayati Lam, Gaga Mayati medap pemansang RTM ianya ari maya analog lalu tamak ke maya digital. Ia madah ke orang tigau RTM diatuk majak berpenemu serta kun dalam pengawak diri. Saya mengucapkan selamat ulang tahun ke-79 RTM. Siku agi pengeluar program ke duluk Subak Busri Tahir ngajah ke agensi penabur perintahnya dekat terus mansang serta nyingkang jauh kagi. Selamat ulang tahun RTM yang ke-79. Semoga terus sukses dan maju. Pengawak lama ke dikumai belangar mija nang agi meruan dikerja orang ke dia muak ke tengah nyentuak ngagai utara Sarawak. Selalu ya tiap buah rumah dekat mai kediri empu pemakai lalu dikongsi ke ngau bala ke bukai ke alai pemakainya dekat dirintai ke panjai datas mija. Tajak pihak nyerumbak dunia tik majak berubah, dia pengok belanggar mija tuk dikerja nitiah katur baru ngau main asal sebengkah-sebengkah ndur. Baka pengerami belanggar mija warna-warni Riang Ria Raya Aidilfitri ke diatur maksak bagi menua Sibu. Motif kita adalah untuk mengeratkan silaturahim bagi kita lebih kenal dengan rakan kita daripada jabatan manapun dia berada, dan ini sudah tentu kelak memudahkan untuk kita melakukan tugas yang diberikan tanpa ada little opinion. Lebuh ke berjaku bak pengerami ke diatur bak rumah ya di Sibu kena ke hari 5 tu tadi. Dia Abang Muhammad Purkan ngarap ke pengerami ke bangsa tu dekat negut ke kawal kerjasama antara semua upis ngau agensi perintah tik sama ngau ngatur pengeraminya. 24 bengkah upis ngau agensi perintah Sarawak ngau perintah besar sama ngau nuduk ke reruai pemakai diri ke dipasuk lebih 5,000 ikut pengabang. Sama ngabang ngagai pengerami tu ianya sapit Menteri Perintah Lokal ngau Pengerai Mensia Mayuh Datuk Michael Tiang, Kaban Kaunsil Negeri Sitak Bawang Asan Datuk Seri Wong Soon Koh ngau Kaban Kaunsil Negeri Sitak Ngemah Anyik Jana. Pengawak ngatur pekit inovasi ngau kreatif Palan Pematian Pengajar IPG Kampus Rajang 2025 dan dikena ngambuh ke bala pengajar di Landiak serta ngemuan penemu baru. Kaban Kaunsil Negeri Sitak Meraduang Datuk Ding Kuong Hee madah ke pekit ke bangsa tu nang mana amai labat oleh nentu ke pengawak ngajar ngasi agi serta nipak upah gaya pelajar kemayar itu. Yang mereka ubah perkara digital kenyadi kemayar itu udah jauh mengubah cara belajar serta kawal antara pengajar dengan nembiak sekolah. Transformasi digital dalam pendidikan juga harus meningkatkan profesionalisme guru, di mana guru kini bukan saja Penyampai ilmu tetapi juga pembimbing inovasi, pemudah chara pembelajaran dan pencetus kreativiti pelajar. Iya madahka ubah ba pekara pelajar tu begunaka ubah chara berunding, ngelanggur sereta bejalaika atur pelajar ti begunaka bala pengajar ke landik nemu mutarka penanggul sereta enda kakang ati nguji pekara baru. Ubah tu mega deka nentuka semua bansa pekara ulih diputarka enggau mujur dalam sekul. Iya bejaku ba Pekit Inovasi enggau Kreativiti Palan Pematih Pengajar IPG Kampus Rajang Bintangor. Datuk Ding mega madahka program ke bansa tu patut dikerembaika ba tikas zon, negeri tauka tikas menua Malaysia ke dudi hari ila. Di Kuching, siku orang ke ngena mutosikal mati udah bekau mutosikal iya ke dikena iya tepawah lalu ngelantak bau jalai ngimbai Jematan Tun Patinggi Abang Haji Mohamad Salahuddin. Penerang ari Kepala Opis Bagi Menua Kuching, ACP Mohamad Parhan Lee Abdullah madahka dalam penusah ke nyadi urung pukul 3 lemai nya, mansa dalam rantu jalai nuju ke Bandaraya Kuching ari tunga Petra Jaya tang enda mukai-mukai Mutosikal iya tepawah lalu ngelantak bau jalai. Mansa ke beumur 22 taun tu ditetapka mati ba endur penusah nya nyadi ketegal balat bakal ba pala. ACP Muhammad Farhan mansutka penerang senentang kes nya pagi tadi. Kes ditasat nitihka Seksyen 41 braket satu Undang-Undang Pengangkut ba Jalai Raya 1987. Berebak enggau nya, ACP Muhammad Farhan madahka nadai orang udah ditemu mati dalam kes bebadi ba Jalai Alun ba baruh jematan ngelayang Jalai Raya Satok kena ke lemai Hari Empat tu tadi. Iya madahka nyentuk ke diatu, dua iku ti kena penusah nya bedau ngaga ripot polis udah bekau ke berubat ba Sepital Besai Sarawak. Penerang media dikeluarka ketegal bisi penyaru senentang kes bebadi nya ti balat amat dikenang ba media sosial. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban ke lemai tu ari Sungai ke Tasik Plastin deka Merdeka. Enggau tu aku Desmond Ganai madahka diri mupuk dulu.